Shraddha ebong progga. Ei dibe shobdo jara ami dhormo guri, tumi jara dhormo goror, ei dibe shobdo jibonot bohubar sunno. Shraddha ebong progga. Ei dibe shobdo no sunon dhormo hodat, boipotro jara ekka ekka poron, othoso dhormo goron, sidikke manuj bodoi no thebak. Ami jara dhormo gurir, dhormo bicchej guri, bhikkhu ok, grihi ok, tara bekkune ei dibe shobdo somare hom besi bekkune porichito. Shraddha ebong progga. To ei shraddha ebong progga, ei dibe shobdo ami sunde, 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 ami hoyto mone guri pari dibe shobdo somporke amar porjapto dharona age, tar gurutto ebong tatporjo somporke. Mui hombe olode ei shraddha ebong progga, tar dibe shobdor ba diber ei diyan jinijor, shraddha ebong proggar ama jibonot gurutto ottonto guruttopurno, omohoto bej. Te mui hombe ei shraddha ebong progga hoile hombe nirban jebatte sele, jara ami dukkho mukti nirban jebatte sei, dukkho mukti nirban jebatte sele ei shraddha ebong progga paccho ekkore bor soinnor bidire, commander-or bidire tara dijon. Shraddha ebong progga ei diyanore shoktisali guri no parle tara dugottun mukto oi no paribak, nirban jei no paribak. Te iyen do gelo dugottun mukto onar khetre shraddha ebong proggar hottoman ekkan guruttopurno bhumika age se hoda. Kintu tumi ami jara doinondin jibonot dhormo achoron gurir, hiyongot jer, punyo kormo gurir, dhormomoy jibon japon guribatte je chesta gurir, ja dogete je jibabe pare, amar doinondin jibonot shraddha ebong progga ei diyanor guruttopurno bhumika age. Guruttopurno bhumika age. Bisuddhi Margo namok ekko bikkhato boiyot jibe Acharya Buddho Ghosh lekki. Bisuddhi Margo olode Bouddho biswot jara Theravadi Bouddho dhormo jidu jidu procholito, procholon age, sidu Tripitokor baire sobcheye bej bikkhato boibo naan olode Bisuddhi Margo. Sibe Buddho Ghosh kotrik rochito. Ei se Bisuddhi Margo boiyot shraddha ebong proggar gurutto tuli dhurinei ekkan hoda age, siyan olode balava saddo hi manda panyo. Balava saddo hi manda panyo mudda pasanno hoti. Jarar shraddha ekkana bej, omohodo boloboti, probol shraddhasil manuj, kintu progga jarar ekka durbol, manda panyo, mane olode progga ekkana durbol tulonamulok bhabe, ei sobabor manuchun mudda pasanno hoti. Ikko mudda pasanno mane hi? Tara olode ojoggo manjore bej bicchej goronne. Pasanno mane do bujor. Pasanno mane prosonno, huji. Tara proti asthasil onde. Jara shraddha bej, progga durbol, tara olode sochorachor mudda pasanno hoti. Tara olode ojoggo manuchunore bej bicchej goron. Ek nombor. Dui nombor hotte olode abattasming eva pasidati. Se poredi hotte. Abattasming eva pasidati mane olode, tara olode bul jinissanore bej bicchej goronne. He, jiyan bul, tumi seiyo bazarot ba je hono jagat ekka jiyeni man hom, he, gom noi jinissani, siyeni hoyto tumi sebade prochur bairedi rong songe guri gurai, prochur biggapon guri gurai, tar sufol bornona guri gurai, hoyto bebsayi jara agon, tara ekkana habei dibar san, uju guri hodo sele, mane, client-un idu, kreta-un idu, he. Te jini asole gom jinis, sini hi hobo, bekkha bej gora no pore. Dogan dajjettun bej gom no pore. Se bade kreta uni tara manjo mui mui siyan prochar oi diye. Mane umuk jinissan hininei, bebohar gurinei, omohodo gom age quality. Tamottun tamot, tamottun tamot prochar oi jai. Siyan se bade kreta uni sei nange togebakke je umuk jinissan more de. De. Te iyan olode ei je abattasming eva pasidati hodagan hoye, siyan olode bul jinissanore sroddha prodhan manuchchune. Jara progga durbol, tara hitte bej bicchej goron? Haron bul jinissan je bul manuccho ba ojoggo manuccho, he, Jar bidire kichu manuj barebar thogebar, he, iccha age, supto obosthai, te do ar mottun barebar thogebar mon age, iyen do ar manje bujuge hoi no pare. Te koushol obolombon gore. Ami daktori daru, tumi jara, ami bekkune do daktori daru hei. Daktori daru hei, jiun ekka tide mukke ji, siun olode company-e sugar coated guri de. Jate tidegan no pude para. Jilan cross guri parle, gottonabo cross guri parle, pedo bidire do ar tide mide no pude. O, ja pude olode jilanot. Duge suge jilan cross guri parle, pedo bidire lumile goi, se poredi mone olode guli jok, guli je jai tidean bairok, ja bairot do sat, sekke ar khub ekta bej amar onubhuto noi, ami buji no pari ar tide mide. Te senotte jilan cross guribatte, othoba muan cross guribatte, gottonabo cross guribatte, sochorachor daktori da, mane jara pharmacy, mane pharmacy company uni, tara onek khetre sugar coated guri don. Te jara olode manuj barebar, thogebar, bhul jinis prochar guribar uddesho mone mone supto obosthai thai, tara sochorachor hodani ekkana hub mumide gurinei, tara emon bhabe tore poribeshon guribak, sroddha podan manuchchune bhulot poronne. De, abar tusmingi eba pasidati, jara sroddha prodhan, progga durbol, ei senotte tara bhul jinis bej bichchej goron. De, iyan olode ek number. Dui number, proggar bepare jiyan age, manda saddo balava panyo. He? Manda saddo balava panyo, keratika pakkang bhajati. Pali di agede de. Te ikkun olode jarar sroddha ekkana mondo, hom. Jara mane sroddha ebong iyan hom. He? Kintu balava panyo. Balava panyo mane olode proggagan probol, tikno. Prochur progga age, buddhi age, salak sotur manuccho de. Sidikke manuj jara sroddha durbol, kintu progga bej. Tara olode keratika pakkang bhajati. Ikko keratika pakkang bhajati mane olode, tara olode ekkana kuto buddhir on. Ekka manuj barebar, thogebar, hene hattun mari hebak, hene hattun hare barebak, hare thogebak, se buddhin ekka bej tai. Ama somajot emon onek manuj tumi ami degi, jara buddhi bej, kormo, kormophol bicche no jan, pap punyo bicche no jan, tara buddhi, buddhi emon hakke manuj baran hoban bulot pelan. Iyan hobak, uban hobak, ebabe hobak, ubabe hobak, emon babe thogebak, manuchchune thoga he haille da oi jai, poredi te bujon noi. Edekke. Te jara ekkana progga bej, progga tikno, sroddha durbol, tara ekkana keratika pakkang bhajati. Tara ekka sochorachor ekkana mane hi hobo, ei kuto buddhir manuj on. Ekka manuj barebar thogebar ei probonotar dige tara ekka jok bej thai. He? Te ei siyanor udahoron dinei di hotte se poredi, "Bhesajja samuttito viya rogo ate kiccho hoti." Bhesajja samuttito viya rogo ate kiccho hoti. Iyanor mane olode, oi daru henei jodi parsho protikriya ekkan dega dile, hono ekkan daru henei, se parsho protikriya jonito iyet bidire ekkan rog sristi oi, sei rogkan gom gorana bele asole ajol rogottun bej kothin. He, thik sedokke gurinei jara progga prodhan, sroddha durbol, se manuchchunore ate kiccho hoti, mane tarare sikitse gurinei hara gom guri no pare. Tara buddhi jakko do, progga ekkana bej, buddhi nijor bej, sroddha hom, sigunore tui je hode sat hara buje no pare. Tara indi nigili jebak, undi nigili jebak, bibhinno bhabe biji di jebak koi tara. Tarare hara buje no pare. Esenotte hoyede, "Bhesajja samuttito viya rogo ate kiccho hoti." Tara rogor parsho protikriya jonito, he, darur parsho protikriya jonito, daru henei je parsho protikriya oi, se jonito je hiye bidire rog ole jemon sohoje gom guri no pare, ei progga prodhan, progga durbol manuchchunoreyo bujenei hara bure no eje. Sinore thik line-ot, thik podot ani no pare. Te senotte ama somajot ami protyokho bhabe prochur porimane udahoron ijebe ami degi, sroddha ebong progga iyanor bharsammogan je rage no pare, se manuccho hoi dhormo bimukh obo, ar dhormo gorleyo bhul pode jibo, bhul manuchore bichchej guribo, bara hebo, toga hebo, bhul pode adibo te. He, dhormo gorleyo tara bhul pode adibak, bhul jinissan bichchej guribak, bhul manuchore bichchej guribak. Ar to maje maje dhormo pode no adon sigun ekkere jare dhormo bimukh on ekkere. Edikke gurinei. Te senotte ama doinondin jibonot ami jodi sottikar orthe dhormo pode adibar sei, Gom, bojong, huban thik, huban betik. Ikko dinot bhikkhuye mije hoda hon. Hoto proman tumi ami no penne? He? Ikko dinot bhikkhuye nijor icche moto dhormo anore, nijor sartotte, nijor subidette hoto bikrito bhabe uposthapan goron. He? Te ei je somajor bidire iyeyo bhante agon, bojong hoiyeyo agon, gome dale bekkha guriye bhanteyo agon, bojong bhabe bekkha guriye, bhul bhabe bekkha guriye bhanteyo agon. Amar ade haje obab nei. Ei siyonottun thik jinissan, thik manuchchore thik hodagan, huban thik, huban bedik, iyan beilona ekmatro sombhob jarar bidire sroddha ebong progga ei diyan jinisor bharsammo age. De, bharsammo jar age, ta jibonan sob somoi thik line-e thebo, bipode te no jebo, bhul manjore te bicchej no guribo, gom manuchchore te honodin no iribo. De, te senottei mui mone gorong, sroddhaban, sroddhaboti upasok, upasika lok, ikko dinot do tumi jara dhormo goror, he, tara nana hoda, nana jonottun nana hissu sunor. He, tomar jodi porjapto porimane sroddha ebong progga no thaide oi, tar bidire ekkan balance no thaide oi, bharsammo jodi no thaide oi, sekhetre tumi bhul pode jebar prochur sombhabona. Mui homme olode bijol pode adile ekka siksiki ole, jor dile, pani jome thele, jiyen ekka bijol bijol type-or. Sidikke podot adile jemon khub sotorkotar sohit ada pore, khub sotorko ukkare ada pore. Ucchen ekka bekkom ole, monojokkan ekka lorile, je hono somoy ajar hebar, biji di jebar uccho jor sombhabona thai. Hintu jini ekka gom pot, jini hono bijol nei, pani nei, jome nei, he? Pani jomiye nei, hissu nei. Sekhetre siyot ekka omonojogi gurine adileyo khub ekta ajar hebar, he, sombhabona hom. Edikke. Te senotte mui hombe olode, tumi jara dhormo goror, ei sroddha ebong progga, ei diyan jenar ekkana bharsammogan rokka gora poribo. Te ekku mui badi guri hombe, ama idu sroddhaban, sroddhaboti upasok, upasika do, sochorachor je sroddhagan motamoti jarar age, jothesto porimane age, onegor. Te proggagan ekka bara poribo. Progga bare no parle, uban thik, uban betik, iyan bujibar moto sokkomotagan tomar bidire gori no udibo. Progga barebar ekkan poddoti olode dhormo sunana. Progga barebar arekkan poddoti olode dhormo boi porana. Progga barebar arekkan poddoti olode sil palana. Progga barebar arekkan poddoti olode bhabona gorana. Progga barebar arekkan poddoti olode jara pondit, sastroggo, sei bhante ba sei manuj song gorana. Jara pondit, jara sastroggo, jara sot, siloban, sibe dayok ok, mile ok, morot ok, bhante ok, sromon ok, se manuccho loi song gorle khub sababik bhabe siyan aste aste tor bidireyo se gyanan, se proggagan tor bidireyo sajoribo. Ekka ekka ole sajoribo. He? Manuj maikke sajoribo. Te haje progga baribatte dhormo hoda suniba, dhormo boi puriba. Buddho hudu hi hoye, eh? Tar poredi ei hi hobo, bhabona guriba, silun rokka guriba, ebong proggaban manuj, sastroggo manuj song guriba, maje maje hoda hoba, dega digi ole proshno guriba, edikke ole icche ekka hille ekka gurinei tomar bidire proggagan briddhi pebo, baribo. Progga barile sekke tomar ade haje hoto bhul bhal jinis, hoto jone hoto hiju hobak, hoto jone hoto hiju guribak, sinere thik ebong betik iyen bichar guribar moto sei porjapto proggagan tomar bidire thebo. Bipodgami no oba, bhul pode no jeba, bhul manjore bicchej no guriba, ebong bhul jinissanore thik biline mone gurinei tumi grohon no guriba. De, te prottekti jinis mabibatte sele ekkan mandondo age. O, ami tel mabile liter ijebe oi tel mabuni age do. He? Tar pore sokto, mane hono hard jinis, mane doro moro jinis hono ekkan mabile sochorachor keji, ser, palla bohut kichu age. He? Tar pore lamba badi mabile feet age. Prottekti jinisor ekkan mandondo age. Mabi songsarot. Siyen je hono torol jatiyo jinis, sokto jatiyo jinis, lamba, badi, durotto, ja obo. He? Prottekti jinis ekkan mabibar nirdisto antorjatik ekkan mandondo age. Sei mandondor bichare je jiyen podo sap, ami pite pelele siyen hoi foot hoi inch ami hobor pei. Je jiyen podo sap, torol jatiyo podatto ole siyen liter mabile ami hobor pei, he? Tar pore je jiyen podo sap, sokto jatiyo jinis, keji pallat pallat gurinei, siyen ami hobor pei. Jar je jiyen podo sap, edok keji, odok keji, hoto jone hoto iji hobak. uggo maj digile, uggo hono ekkan jinis digile, iyan edok kg obo, odok kg obo, bitorko do thebo. Kintu ekkan nirdisto antorjatik mandondo age, je mandondo bo bebohar gurinei ami sochorachor ar hono bitorko no thai, ar bekkune siyan mani lonne, iyan edok kg ba edok foot, edok liter, edik ami mani loi. Te Bhogoban Tothagoto Buddho Mahaparinirban Sutrot amar huban dhormo, huban odhormo, huban bektimot, huban Buddhor hoda, iyan bichar guribar serbo mandondo di jiye. De, se serbo mandondo bebohar guribar sele tomattun hoi je Tripitok puri purai Tripitogo ugure tomar panditto orjon gora puribo, ar noi hono ekko Tripitogo ugure pondit, je Tripitok pojje ebong Tripitok dirghodin porinei sini ayotto gojje, sastroggo, ei sidikke onoggo bhante ba dayok ta ugure nirbhorsil oinei siyan Buddhor hoda oi ne noi, iyan bichar gora poribo. Pujjo Bonobhante tar jibot dosai tumi ami jara dirghodin amar jonmor age hoite tumi sanniddo oiyo. Iyot onekei ago, tumi amar jonmor age ba probojja jibonor age hoite sanniddo oiyo. Ami hoito tomattun sei dristigonottun oi hi hobo, Onathopindigo jibo, Sumona Devi ta pore te guro bei huye berai. Margo pholor dristigonottun honatte ai. Te iyot kichu kichu tumi upasok upasika agode, ei kondi dagi agon, indi Dibenyama dagi agon, dirgho dinor. Mui hom amattun jet tara. De, sei dristigonottun. Te tumi ei sidikke gurinei dirgho din jara dhormo goror, Bonobhante sanniddo oiyo, Bonobhante hintu bar bar hodo. Tripitokko sob somoi mada ugure. Tripitoko hoda doge doge soljede. Bonobhante nijo doge no sole. Nijo doge solido, te sekke dije jiyan olo jiyan olo na. Iyot do Ananda Mitra Bhante ebong Sroddheyo Indragupta Bhante agon. Tar dirgho amattun bohu bej sanniddo oiyon. Tara muottun sunyong, tara iyo maje maje hon, Bonobhante emono jiye maje maje hoye, edikke gora poribo, kintu porobortire se sante Tripitokot agede edikke. Bonobhantere siyan janele, siyan bodolai. Ebong se doge doge Tripitokor doge doge ei te siyan mani loi. Buddho huye hole ebong Tripitokot age hole Bonobhante ekkore nissongkoche ekta tu sobdo no gurinei siyan grohon gorede. Buddhor proti, dhormo binoyor proti etotai sroddha pujjo Bonobhante. Onusari ijebe, tattun sikkha penei pei tumi ami dhormo gurir ijebe, amar Bonobhanter sei podanko onusoron gurinei Tripitokore ei amar manana dorkar de. De, Tripitokore manana dorkar de. Buddho porinirban jebar agediyo hoye de, tumi he Anando, te he bhikkhugon, tumi mone no gojjo je sasta mori jalloi, porinirban jalloi, sastar poredi, Buddhor porinirbanor poredi amar honna onusason guribo, ei siyan monot duk no guriba. Buddho hoyede, ei mui je 45 bojor porjonto dhormo binoy desona gojjong, ei dhormo binoye tomare pot degebo, ei dhormo binoye tomare onusason guribo. Jei dhormo binoy ikko Tripitokot lipiboddho age. Te hajei sroddhaban sroddhaboti upasok upasika lok, mor somoy boraddo ses oye. De, te ei bidire mui tomare homme ses ahobban jiyan mor, tomar je jibonan thik pode salebar sele, tumi thik pode adibar sele, sroddha ebong proggar bharsammo rageba. Mui bicchej gorong, tomar porjapto sroddha maje maje ekka bejong ong oi. Sroddha de, proggagan ekkana sroddha ebong proggar bidire bharsammo rageba. Progga briddhimulok, jini progga briddhi gore, progga barai, progga orjon gorai, se dhoronor hamanit activities ani barei diba, somoy diba. Sroddha ebong proggar somonnoy ragele gom ukko manuj oi pariba, gom ukko upasok oi pariba, gom ukko upasika oi pariba. Thik pode jeba, thik manjore bicchej guriba, thik jinissan thik bhabe bujiba. Sekkene ekkan nirapod ekkan jibon. Ei jiboneyo suge theba, mrittur porediyo ekkan dol goti lab guri pariba.